basically, pob un band gwerin sy'n chwarae yng Nghymru ar hyn o bryd. Mae pob un ohono ni wedi dod at ein gilydd i greu band enfawr sy'n mynd i gymryd dros y byd i gyd. Wel, mae yna wyl blynyddol yn digwydd yn Llydaw yn tre ar nhw Lorion, gwyl Geltaidd. Ond yr peth anffodus ydy, mae'r wyl bod tro'n clasio o'r Steddfod, so di'r cynrychiolaeth byth mor gry os fo'n gallu bod. So, dyn ni wedi creu y band yma i chwarae yn yr wyl. Ond hefyd fel rhyw fath o package deal, dyn ni chwarae yn y Steddfod hefyd yn Gaerdydd. Ydy fath o supergrŵp, then? Wel, swn i byth yn gael o'n hynna, ond yn y ffordd, da ni'n cymryd pobl allan o fandiau'r sy'n i gyd ac yn llychyn i gyd at ei gilydd, so yn y cyd-destun yna, lla bod o'n rhyw fath o supergrŵp. That's up. I've done my jack thing. I just don't know which one it plugs into. Y bwriad yw recordo album mewn 6 diwrnod. A dwi'n meddwl newn ni fe, ond ni wedi cael pythefnos i sgwennu ac ymarfer y gerddoriaeth na gyd. Mae'r 15 ohonyn ni eriod wedi chwarae gyda'n gilydd o'r blaen. Yeah, I got to shoot, I got another session, so... Ti'n gadael am beth? Forever, yeah. Ond ni ar ben hunan ni nawr. Mae dyn ni 4 diwrnod ar ôl i'r studio. Mae wedi colli cynhyrchydd ni. Mae 15 ohonyn ni, mae hwnna'n cymryd ages. Ti'n dweud, rhaid, ni'n mynd i cwrdd nôl mewn 1/4 awr, a mae pobl yn mynd off yn cael ffag, cael bwyd, really good chippy, cael paint. Mae fel hoarding sheep. Herding. Sheep hoarding. Ystyn dwi. Dwi'n llenor ac yn gerddor. So, yn fy rhan ni yn y grŵp ydy cyfrannu geiriau, adrodd cerddi, datgan cerddi, rapio cerddi, be bynnag mae rhywun siarad o felly. Gyda llaw, Iestyn, ti'n mynd i gael gwahoddiad i fynd i Werddon diwedd Medi. Am bythefnos illa. Galla fydda fi job yn hynna. Lle fydda i'n job? Adultio. Job? Wel, jyst yma rhan amser, gael pres i gael wneud hyn gweddill amser. Os ti'n gael dy dalu neu hyn, mae'n di? Yndi, ond ar hyn o bryd dwi'n cael malu ddigon. Os bys yma fi, sy'n i am ddyddiau yn tynnu'r trac ma'n ddarna bach, ond dim modd, mae cymaint o bobl, mae cymaint o stuff. Mae jyst rhaid ni recordio, symud mlaen. Na gyd ni angen neud y cael 15 o bobl i recordio 16 ganeuon yn berffaith mewn res. Dim problem.